Dati mo pinakain na ito eh. Paano? Binigay kay Morago eh? Binaloga. Valencia. Kay Dean. Wala. Binaloga. Wala pa rin. Mani. Binigay kay Baturi. Baturi. Oy, sayang. Walang bola. Valencia. Dire-diretso. Wala. Naribo na yung Madrigal. Foul by number 14. Substitution, Mr. Rep. Bakan pa rin. Javier, out. Baturi. Parang pagod ka na agad, Baturi. Kalaban. Asansa, 4-3. Wala, pero naribo ni Madrigal. Put back, 2 points para ang Madrigal. Goli yan! Binaloga. Oy! Same ball. Walang foul. Hindi ka pinagpapawisan. Limon. Parang diesel yan eh. Hindi nga pinagpapawisan eh. Pinasa kay Ibano. Hinaharap si Madrigal. Madrigal nakuha bola. Madrigal pa rin. Oy! Sayang. A turnover. Foul. By number 25. Madrigal. 4 minutes to play. 4 minutes and 12 seconds to play. Kaya nga eh. Goli yan! Ibano. Nakuha ni Lee. Pero naagaw. Asansa, dire-diretso. Foul. By number 14. Dalawang free throw para kay Giro. Shooter eh. Nadaan? Nadaan na yan? Asansa, unang free throw. Masuk. Masuk ang unang free throw. Lamang na sila Lian. Ni Giro. Goli yan! John. Pangalawang free throw. Para kay Giro. Wala. Pero nakuha pa rin niya ang rebound. Baturi. Pumake. Jump shot. Sobra. Wala. Nakuha ni Binaloga. Hindi ka magagawan. Magagawan namin sa ato. Bartolay. Pinasa kay Madrigal. 2 points again. Para kay Madrigal. Nabantayan siya doon kaya di niya ma-shoot eh. Ginabang bola. Bigay kay Ibano. Ayan, naro lang. Ibano. Enambo. Lucky. All by number 20. Substitution. Naro lang. Ilingatan din nila. Ubo sila niyan. Ito na Ibano. Nakuha ni Janet. Tinigay Binaloga. 2 points. Uy, Baturi. layo mo. Baturi. Uy, kita magaw. Tago na natin ni Binaloga. 2 points para Binaloga. Ganda naman ang depensa na yun. Off. Jump ball again. Playing hard ball. Sila naka... Sab. Magsabi ka doon. Kanina po ba nagsabi ha? Goli yan! Ibano. Kaya sa kay Chay. Stress. Wala. Nakuha ni Giro. Dire-diretso na yata yan. Kinagdag. Ay, pagbuka. Nabuka. Tapos kinuha. Ganda naman ang depensa na yun. Ibano pa rin. Nakuha ni Madrigal. Ay, traveling yata yan. Traveling violation. Wala yung sa Nindo. Nakuha ni Binaloga. Matik na magawa. Ay, nakuha. Galing na mistake talaga ni Madrigal. Asawa na, agaw ulit. Jared, tinakay ng bola. Matik na magaw. Pero, Ibano. Ano? Outside. Time out?
All 12 ang ating score, 2 minutes and 23 seconds to play. Para matapos ang ating first quarter. Ganun din naman yung mga naman. Back to the ball game. Goalie yan! Goalie! Goalie yan! Bola ng Batang Plaza. Sa kanto. Binili ni Binalonga. Binili ni Madrigal. Madrigal, binili kay Burrado. Esansa. Burrado ulit. Uy, sayang, napasa yung pasa. Galing naman ni Binalonga. Alam kasi nila na doon lang yung bagsak eh. 13 second shot clock. Burrado. Ni Esansa. Uy! Lago ni Binalonga. Binalonga. Ganda mo na pasa kay Aino. Uy! Wala yung champion. Wala. Nakuha ni Madrigal. Ay. Outside. Wala no foul. Goalie yan! Goalie yan! 1 minute and 50 seconds to play. Palaiso. Bigay kay Carol. Carol. Yan ang pagkakama ni kay Binalonga. Binalonga, dire-diretso. Foul by number 23. Hero. Penalty na? Penalty na. Ang Batang Plaza. Naku, magaling ka na. All 12 ang score. Binalonga, unang free throw. Ano pag penalty? Ayan. Yung malawang free throw. Para kay Binalonga. T-shirt. Basket na yan para kay Binalonga. Baba ka. Makano. Sige, Madrigal. Madrigal, sige ni Asansa. Asansa, Inararo. Ano na walang bala? Nakuha ni Madrigal ulit. Wala. Nakuha ni ulit ni Madrigal. Oy, foul by number. Ha? Penalty. 22. Penalty. Substitution. Zero out. Jared out. Unang break round ni Madrigal. Basket yan. Pakalawang free throw. Goalie yan! Usod ako yung usod. Baba ka na, John. Baba ka na. Pakalawang free throw ni Madrigal. Pasok ulit. 2 for 2 para kay Madrigal. 14-13. Nakago pa ni Bartolay. Oy! Nawala ang bala. Ano ba yan? Tawa na. Acting Ahon yan! po, ahon! Nasuntok niya pa. Nakuha niya pa yung bola eh. Nakatay dyan, lumabas pa eh. Siya uli ata humawak. Ang ganda ng laban niya, puro stag. Inbound ni Leonard. Nakuha ni Perol. Perol, wala na papasahan. Oy! Siko yun eh. Foul. Si number 4. Yan. Cool lang maglaro yan si number 4 sigurado. Physical lang maglaro, pero cool lang yan. Mabawal kasi yun. Mananakit yun eh. Oo. Oy, teka, si number 2 for second motion. Regular foul. Dapat By hindi siya number 4. Dapat hindi siya maniko. Oo, kasi nag-second motion pa eh. Talaga si Perol, no? Brilliant. John, free throw, John. Oh, sino daw may free throw para sa Batang Plaza? Free throw ka na. Bartulay Johnny, daw. ikaw Ayan. Nakadalawang shoot yan eh. Nasa momentum yan. Oh, yun lang, nabate. Bola ng Leonard. Ayaw kasi mag-shoot ni Lian. Oh, yeah. Open shot tayo, pero dapat lahat mapapasok ha. Ayaw eh. Dalawang free throw para kay Perol. Unang basket. First quarter pa lang. Pangalawang free throw. Tapos, pero nakibumi. Oy, foul! By number 20, Bacato. Penalty na tayo, kaya free throw ulit. Para kay
Kasi may tumuhin. Yan. Tatawid kayo siya pedestrian lane. Huwag dyan. Last free throw. Para kay Moraga. Yup, pumasok tayo. O, bumaba ka na dyan. Ano punas? Bola. Puri. Bilis ka na ng Dorado. Kaya sakit. Bartolay! Wala. Pero nariba rin Bakato. Lakas na talaga sa riba ng Bakato to eh. Baturi. Baturi. Uy, side step. Ang buta pa! Galing mo ng depensa na yun. Yung number 23. 8 to shoot. 8 seconds to shoot. Bartolay. Bakato. Ay, foul by number 25. Penalty na rin yan. Penalty na rin. Pupusan. Buti nga si Kuya, wala pa tayo sa... Iyan! Iyan, pati ka Bakato. naman. Unang free throw. Pasok. All 15. Mamaya pa yan. Pangalawang free throw. Wala sila mag-ulan. Pangalawang free throw. Pasok again. Pag-dos. Para kay Bakato. Perol. Nauna. Ay, nandun na si Aquino. Para kay Aquino. 17-16. Bartolay. Bartolay, nayaw ni Villalona. Pero ninakuha. Bartolay pa rin. Ay! Traveling yan. Ano kaya? Ano yan? Ikaw pa 17-16 ang score. 30 seconds na lang. 32 seconds. Dami nagbabantay eh. Hindi ka maagaw. Pero all name. Naku! Nakawin na pasa. Bakato. Malakas yung pasa. Sayang. 19 seconds today. 19 seconds. May bantay dun eh. Perol. Binigay kay Valencia. Binigay kay Perol. Perol pa rin. Perol. Binabang pala. Binaloga. Binabantay ni Bartolay. Binaloga. Nakalusot. Pero wala. Nakunin. Ay. Panak plaka mo. 6 seconds na lang. 6 seconds. 6 seconds na lang. Balistan. Binigay kay Bakato. 3.